Cześć, witajcie dzisiaj na szybko z ręki, bo temat jest dość, że tak powiem, elastyczny. Na warsztacie, widzicie, na warsztacie niekoronowany król tunerów Onkyo T9990 przybył do mnie na strojenie, jak mówił właściciel, był rozstrojony i o dziwo na antenie zewnętrznej odbierał tylko jedną stację. To troszkę słabo prezentował się, więc trafił do mnie na strojenie. Ja oczywiście przystąpiłem najpierw do strojenia, był odstrojony. W tym momencie z generatora mam 97,4 MHz. Jak widać już zestroiłem, pali się dioda tuned, czyli jest zero detektora zestrojone, wszystko ok, ale jak widać słaba czułość. Słaba czułość, zacząłem drążyć temat. Nie była to wina tylko rozstrojenia, ale mamy jakąś usterkę. Usterkę w tunerze, z którą ja się jeszcze do tej pory nie spotkałem. Tuner dziwnie się zachowywał. Myślałem, że może to głowica, że gdzieś tam głowica jest padnięta, więc podłączyłem sygnał bezpośrednio na peczkę, na pośrednią częstotliwość 10,7 MHz. Nadal nic to niepodobnie nie dawało wzrostu sygnału, czyli nie głowica, może uszkodzenie w PC, myślałem. Ale uwagę przykuwa fakt, że zobaczcie, antena jest podpięta z generatora sygnał pod antenę A. Zobaczcie, zmieniam antenę, przeskakuje mi dioda sygnalizująca, czyli procesor jakby działa, daje on nam informację, ale po sile sygnału nic się nie zmienia, a powinna ona spaść całkowicie do zera. Podobnie jest, jeżeli przełączymy sobie w siłę sygnału, podobnie jest, jeżeli załączam tłumik sygnału wejściowego. Zobaczcie, z tłumikiem jest 38 dB, bez tłumika 38 dB. Czyli ta by nie działały pewne funkcje. No i zacząłem grzebać w schemacie i zobaczcie, jak to wygląda na schemacie. No i tak wygląda schemat. Tu mamy nasz przełącznik antenowy, zbudowany tak na diodach. Sygnał do niego jest doprowadzany z mikroprocesora. Podobnie z tłumikiem sygnału. To nie jest taki tłumik, jakbyśmy rozumieli, tylko tutaj podpięty jest ten sygnał DX albo lokalne stacje i zmienia on po prostu napięcie tutaj zasilania nam tej części wstępnej głowicy, tego wzmacniacza wejściowego. Okazało się, że te elementy są sprawne, ale nie mam tutaj żadnych sygnałów przychodzących. Także ani na antena A, B nie mam sygnału, ani na DX lokalne. No to zacząłem jechać po liniach w dół i docieramy do przełączników przy mikroprocesorze. Tak wygląda przełącznik antena AB. Sygnał, tu mamy mikroprocesor, sygnał z mikroprocesora wychodzi. A dlaczego wychodzi i po czym wnioskuję? No bo dioda antena A zapala się, podobnie jak antena B. Więc sygnał z mikroprocesora musi wychodzić, skoro załączałem diody. Więc pomyślałem, że może coś z przełącznikiem. Przełącznik działa na zasadzie takiej, że zwiera wyjście AB albo do górnej linii zasilającej plus 15, albo dla dolnej minus 14 V. No i o dziwo tutaj na emiterach tych tranzystorów dochodziło do zmiany napięcia. No to pytanie teraz, dlaczego ono nie dochodziło nam do naszej głowicy. Trzeba było troszeczkę rozbebeszyć, zdjąć pokrywę tutaj mikroprocesora, tak zwanej części cyfrowej, i tym złączem idą te sygnały, dochodzą nam do tego tutaj złącza. Okazało się, że tutaj nam dochodzą, a już od tego miejsca do tego miejsca gdzieś się gubią. Więc wnioskować można by było, że uszkodzenie gdzieś jest na płycie głównej. Więc sobie teraz zobaczmy, jak wygląda płyta. No i powiedzcie mi, gdzie tu szukać uszkodzenia płyty. Płyta jest dość duża. Nosi ona już ślady poprawiania niektórych lutów. To nie moja sprawka, tylko już poprzedników. Więc albo była już naprawiana, albo była ta usterka wcześniej i była szukana ta usterka, przyczyna tej usterki. No albo po prostu ktoś kiedyś to przelutował, a usterka powstała gdzieś tam później. No i co, leciałem sobie pomiędzy tymi liniami sygnałowymi. No i powiedzcie mi, tak na szybko, na pierwszy rzut oka, tu mamy tą część głowicy. Powiem wam, że na żywo nie widać tutaj nic za wiele, ale wprawne oko widzi. Pęknięcie. Pęknięcie, jak widać idące przez całą płytę. Nie chcę zooma złapać mi za bardzo. Może ja pomogę sobie tutaj latarką. Jak widać jest pęknięcie ścieżek i tu właśnie mamy nasz problem, czyli pękła nam płyta.
Taka usterka dość ciężko czasami do znalezienia, do zweryfikowania na pierwszy rzut oka. Także taki szybki film o takiej ciekawostce. Teraz to wygląda bardzo szybko, że zlokalizowana jest usterka. Bach, bach, tu nie ma napięcia. Ile film trwa? 3 minuty i jest po usterce. No w rzeczywistości to tak fajnie nie jest i szybko. Na filmie to wygląda inaczej, a tutaj trzeba było troszeczkę posiedzieć. Pewnie może wprawne oko, wprawny naprawiacz by to szybciej znalazł. Mi troszeczkę to zajęło. Musiałem wykonać niezbędne pomiary, przeanalizować schemat. No i mamy. Pęknięcie dochodzi aż dotąd, więc ja, aby usunąć to pęknięcie, podejmuję taką decyzję, a nie inną, że nawiercam w miejscu zakończenia pęknięcia małą dziurkę, mały otwór, tak aby ono nie szło dalej. Pęknięcie tutaj mamy akurat masę, więc tutaj wzmocnię sobie w kilku miejscach plecionką. Tutaj mamy pęknięcie, przecięcie linii, więc damy plecionkę. Natomiast tamte ścieżki po prostu połatam kynarem, drutem i pokryję solder maską, tak aby wzmocnić dodatkowo i zabezpieczyć. No widać, płyta się tu ugina dość mocno. Ja się zastanawiam, czy to mogło powstać w transporcie, czy po prostu ktoś, nie wiem, nadusił na tą płytę podczas jakichś prac serwisowych, bo tak to wygląda. No, coś tutaj było lutowane, już coś było robione. Być może powstało to w transporcie, a być może po prostu gdzieś usterka powstała poprzez ingerencję poprzedników. Tak czy siak, łatam, spróbuję to połatać, polutować, zabezpieczyć i zobaczymy, co nam wyjdzie. Także tak mówię, mała dziurka tutaj, zobaczę, czy nic nie przewiercę z zewnątrz, jakieś 1 mm wiertłem, tak aby zablokować pękanie epoksydu płyty dalej. Zalutuję potem to i wzmocnię plecionką. I tak jak mówiłem, koniec pęknięcia zastopowałem, że tak powiem, przed dalszym rozwojem poprzez wywiercenie małego otworu. Całość oczyszczona wzdłuż pęknięcia, tam ścieżki również oczyszczone, będę je łatał. Podejście trochę słabe, ale no nie chcę całej płyty demontować. I co? Plecionką wzmocnię w paru miejscach, nadlejemy dobrze cyną, potem solder maska i myślę, że będzie jak nowe. Może nie jak nowe, ale sprawne. No i tak wyszło moje łatanie płytki. W tym momencie widzę, że ona jest usztywniona, dość sztywno tutaj się trzyma. Pokryjemy jeszcze to solder maską. Tak myślę, jakby tu jeszcze to wzmocnić, ale nic mi tu nie przychodzi do głowy. No myślę, że jest to wystarczające. Dość duże, dość grube druty, dużo topnika, także ładnie to pokryło. Umyjemy płytkę, ale zanim pokrycie solder maską i umycie płytki, zróbmy sobie test, czy nam to działa. No i przeżyjmy to razem. Aha, do prądu trzeba by jeszcze włączyć. Włączamy do prądu. No jak widać, poziom sygnału już jest dość poważny, bo to 70 dB. Zobaczmy teraz, jak przełączymy przełącznikiem antena B. No to spada nam wyraźnie sygnał. Zobaczmy, czy nam coś wyszuka. Wyszukał nam stację na antenie A, czyli tam, gdzie mam podłączony generator. I jak przełączam na antenę B, sygnał spada, czyli teraz przełącznik działa. A zobaczmy jeszcze, czy działa nam przełącznik tego tłumika. 42 dB. Przełączam na lokal 41, czyli nam tłumi. Dobra, no to tyle przywrócony. Myślę, że pokryję solder maską i po zestrojeniu przedstawię Wam wyniki końcowe tej słusznej maszyny. Solder maska już nałożona. Utwardzam ją latarką V. Tam nałożyłem dość grubo, żeby jeszcze jak podeschnie ona i stwardnieje, to nam dodatkowo usztywni płytę. No i fajnie. Czas teraz na jeszcze powtórne zestrojenie wszystkich obwodów i krótki test. Taki odcinek typowo usterkowy, co czasami można spotkać w sprzęcie, jak to wygląda. No nie zawsze idzie gładko. Tutaj miało być szybko, sprawnie i przyjemnie, a okazało się, że taki babol nam wyskoczył. No ale trzeba sobie jakoś radzić. Ja radzę sobie w taki sposób. Tuner zestrojony. Jak widać, jest sygnał odpowiedni. Sygnał z generatora podłączony, rzut oka na wyniki. I takie mamy oto wyniki. Kanał lewy, kanał prawy 300, SNR no 66, 67
decybeli, więc bardzo wysoko. Zróbmy sobie na szybko stereo dekoder 52:4, czyli 48 decybeli separacji. To samo kanał prawy. I tak oto wygląda czułość użytkowa stereo. 97, minus 80 dB z generatora, prawie 50 dB SNR, minus 85. Jesteśmy jeszcze powyżej. Podłączmy sobie jeszcze antenę. Zobaczmy, czy nam łapie. Jak widać, łapie. Sam w automacie dobiera odpowiednie ustawienia, co ja nie lubię, ale o tyle jest w tym modelu fajne, że możemy sobie ręcznie powyłączać, poprzestawiać, tak jak nam pasuje, i po zapamiętaniu powiedzmy pod 10, te nastawy on pamięta. To jest duży plus, że możemy sobie ustawić tak jak chcemy. No dobrze, widać, że stroi łapie. Jest on bardzo czuły, więc na antenie zewnętrznej jeszcze ze wzmacniaczem potrafi zatrzymać się na jakiś tam, na szumie. Na tak zwanym smogu eterowym, ale naprawdę bardzo czuły, łapie stację, no niesamowicie. To tyle. Uleczony, zestrojony, może wracać. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.